Novena Asunción de la Virgen María. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Intención. Oh Santísima Señora, Excelentísima Madre de Dios y Piadosísima Madre de los hombres, la Iglesia te llama vida, dulzura y esperanza nuestra, y todos los pueblos ponen en ti sus ojos, esperando de ti todas las gracias. Alcánzanos la salud del cuerpo y la serenidad del espíritu, la paz en la familia y la suficiencia de medios para la vida, así como un amor sincero hacia tu divino Hijo. Oh Virgen María, en tus manos están todos los tesoros de la divina misericordia. Óyenos, oh plácida y dulce Madre. Y si nos conviene para el bien de nuestra alma, concédenos la gracia que te pedimos en esta novena. Dejamos un momento de silencio para hacer la petición. Oh Virgen, que superas toda alabanza, todo lo que tú quieres, lo puedes ante Dios, de quien eres Madre. Y aun cuando nosotros somos pecadores, tú eres dulce Madre del Redentor y dulce Madre nuestra. Y puedes abogar por tus hijos pequeños ante tu Hijo, Altísimo y Redentor. A tu nombre se abren las puertas del cielo y se glorifica tu alma. Ayúdanos en esta intención y ruega por nosotros, oh Reina asunta al cielo, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de Cristo. Amén. Día sexto. María asunta al cielo es modelo de la fe que sabe esperar. El Papa Juan Pablo II expresó: feliz la que ha creído que se cumplirían las cosas que le fueron dichas de parte del Señor. Estas palabras se aplican bien a María, la Virgen del Fiat, que con su disponibilidad total abrió las puertas al Salvador del mundo. Grande y heroica fue la obediencia de su fe. Precisamente a través de esta fe, María se unió perfectamente a Cristo, en la muerte y en la gloria. Al contemplar a María se refuerza también en nosotros la fe en lo que esperamos, y al mismo tiempo comprendemos mejor el sentido y el valor de la peregrinación en esta tierra. Oración. Madre mía, bella María, que en tus brazos acunarías al sol que iluminaría nuestras pobres vidas. Oh María, cuyos ojos mirarían con dulzura infinita al niño que padecería y nos redimiría en la cruz un día. Haz que seamos hombres y mujeres de fe y podamos abrir nuestro corazón al Redentor, diciendo sí al Señor, como tú lo hiciste, con tu disponibilidad y entrega. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gozos. Virgen María, Madre de Dios, a tus pies nos dirigimos, pues nos queremos poner bajo tu amparo divino. Venimos, Madre, a besar las estrellas de tu manto, poner flores en tu altar y cantarte nuestro canto. Oh Virgen de la Asunción, celebramos tu día que subiste a los cielos, quien fuera tu compañía. Cuando subiste al cielo en cuerpo y alma inmortal, te coronó con anhelo nuestro Padre Celestial. Oh Virgen de la Asunción, hermosísima paloma, tú eres la más blanca y pura, y por eso Dios te corona.
Oh Virgen de la Asunción, mancha ninguna hay en ti. Los ángeles te veneran y te adora el querubín. Ángeles y serafines te aclaman en alta voz, batiendo alegres las alas junto al trono del Señor. Eres virgen sin mancilla, eres madre sin igual, como una blanca paloma, mensajera de la paz. Hoy en nuestros corazones un altar levantaremos y en el medio, madre mía, a ti te colocaremos. No cesará nuestra lengua de cantarte noche y día y de ensalzarte las glorias, oh dulce Virgen María. Por tu sublime asunción te pedimos, madre amada, que nos libres de la guerra que tantos estragos causa. A ti, madre inmaculada, te pedimos en medio del dolor, por los presos y soldados, por la paz en la tierra del Señor. Virgen de la Concepción, danos tu gracia y tu luz para poder conservar la pureza y la virtud. Te pedimos, madre mía, que los blasfemos se acaben y vengan arrepentidos con humildad a ensalzarte. Sálvanos, Virgen María, salva a este pueblo cristiano. Te lo pedimos con fe, seguros de nuestro amparo. Nos despedimos de ti con la fuerza del amor. Cúbrenos con vuestro manto y danos tu bendición. Oración final. Señor Dios nuestro, imploramos vuestra misericordia para que cuanto celebramos la Asunción de la Madre de Dios al cielo, nos veamos libres por su intercesión de todos los males que nos agobian. Te lo pedimos por el mismo Jesucristo nuestro Señor. Amén.